Biidznillah atau seizin Allah Subhanahu wa taala, saat kami yaitu rombongan jamaah haji KBIH Aisyah tahun 2019 menunaikan ibadah wukuf di Arafah, tepatnya kurang lebih sekitar pukul 3 sore waktu setempat, Allah turunkan hujan serta angin yang cukup kencang. Bahkan beberapa kali terdengar bunyi gemuruh petir. Dalam hati berkata, beginikah suasana hujannya Arafah yang sebelumnya saya pernah dengar dari cerita jamaah haji yang mengalaminya? Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, karuniakanlah kepada kami hujan yang membawa manfaat. Dan di antara waktu istijabahnya doa seorang muslim adalah saat turunnya hujan. Ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, karena Engkaulah Zat yang Maha mengabulkan doa.